Диналъул вацал, гӀемераб нилъеца жакъа ругел хасго муридзабилан ругел нилъеца, нилъерго къохӀаллъиялъги, нилъерго цинги гьиммат-чучлъиялъги, гьеб цӀалакъали бищун цӀалдезе кколел чагӀи нилъ руго жакъа. Бищун гӀилмуялда тӀадчӀей гьабулелги рукӀине нилъ ккола жакъа. Цинги ракӀалде щвезабураб мехалъ, гьаб совет хӀукумат биххулеб заман, гьаб совет хӀукумат биххилалдегиха, гьаб бищун кьварараб, КГБ-ги хадуб чӀараб заманалъ гьаб гӀилму хвасар гьабурал, гьаб гӀилмуялъул мажлисал цӀунарал, гьаб гӀилму цӀалулеб бакӀазда нафакъа кьурал чагӀи щал рукӀарал? ТӀарикъаталъул устарзаби, тӀарикъат чагӀи рукӀана. Цере рукӀарал чӀахӀиял муридзабазул простой цо муридасда жакъа цо гьитӀинаб росдал имамлъи гьабулев имамасдагӀан жо лъалаан, щайгурелъул гъосда малъулаан цӀалдезе. ГӀараб цӀализе лъачӀунаниги, гӀажам тӀахьада буссинабичӀеб гӀилму хутӀун гьечӀил, гӀажам цӀализабунги цӀалдезарулаан цере. Жакъа гьал телефонацаги, гьаб интернеталъги кӀохӀал гьарун руго нилъ, нилъее бокьулеб буго бегизеги бегун, цинги гӀенеккизеги гӀенеккун, бихьун, хех гьабун гьадин листать гьабулеб жоялъ машгъул гьарун руго нилъ лъай тӀалаб гьабиялдасан. Дидаго дирго хӀалбихьиялдасан буго дица бицунеб жода, цо пуланаб жо тӀехьалдасан цӀализе кканани, гьаб телефон цо дагьаб рикӀкӀад лъечӀого дидаго бажаруларо гьеб цӀалун. Гьеб цӀализе кканани, сасги свинабун, телефон бахчизе ккола, гуронани гьаб телефоналъ гьабула бищун кӀудияб квалквал лъай тӀалаб гьабиялъе. Нилъеда абула гьаб телефонал жанисан щолила батӀи-батӀияб лъайги. Щола дубаса къинтӀараб, гьаниса къунцӀараб, букӀине кколеб авалдаса бахъараб ахаде щвезегӀан, масала, иман-исламалъул ахӀкамал, арканал, как-кӀалалъул рукну-шартӀал, кодобе тӀехьги босун цӀаличӀого лъида гъоб лъазе рес бугеб? Жакъа гӀемерав чиясда лъалев вукӀиналъ WhatsApp-алъ бачӀунеб гӀеме-гӀемераб суал. Гьанже гъоб суалал кьолел ругел суалал рихьараб мехалъ битӀахъе цинги бахъуна дирха. Цин бахъараб цин бихьизабизеги бегьилищха? ЛъайчӀого ресго гьечӀел жал гьанже. Кодобе цо тӀехьги босун, тӀарадаса бахъараб ахаде щвезегӀан цо как-кӀалалъул жо гӀаги бегьиларищ, вац, муридилан вугев чияс? Цо кварталалда жаниб цо нухалъ гӀаги, бакълъухъа кӀудияс абулаан, иман-ислам ремонт гьабейила. Гъолъул магӀна букӀунаан росизеги росун, цинги гӀажамалда ругел рукӀа гъол, цогидал рукӀа тӀахьал цӀализеги цӀалун, как-кӀалалда хурхараб чара гьечӀеб, нилъер иман-исламалда хурхараб чара гьечӀеб лъаялъул гӀаги, тӀарадаса бахъараб ахаде щвезегӀан цӀали. Щибали лъалареб, гьаб жоялъ кӀал холищила, гьаб гьабунани какичури холищила абун суал кьун бачӀуна саламатал чагӀаца. Гъолъул магӀна ккола, щибго жо цӀализе бокьун гьечӀолъи. Рокъор тӀахьалги гьарзаял, цебе доб заманалъ, цинги сапараздаги ун, балъго гӀатӀго кьабизеги кьабун, хӀалица гурони щолароан муридзабазухъе тӀехь. Жакъа тӀахьадаса гӀемераб жо бугищ, вац? Цинги хӀалица конкурсалги гьарун, гуккизеги гуккун, цо сайигъатги кьун, цӀалдезаризе ккеялда бачӀун буго нилъер иш. Цинги цо пуланав чияс гӀалимзабаца цӀаланани гӀолин гӀилму, цинги имамзабаца гьабунани гӀолин тӀубалин аб дагӀват. Доба газета бугил, гьаниб радио бугил, гьаниб телевидение бугил абун, нилъеца нилъедаго тӀаса гӀемераб жо лъай тӀалаб гьабиялъул ишги тӀаса рехун буго. ХӀакъаб жо халкъалда жаниб тӀибитӀизабиялъул важибги нилъеца тӀаса рехун буго. Щай ругелъулилаха? Гъолейила цинги хӀакъикъаталда балугълъаралдаса нахъе щивав бусурманчиясда тӀад лъола букӀуна таклиф. Таклифин абулеб жоялъул магӀна буго ответственность. Гьес борцине ккола щибаб жиндир рагӀи, щибаб жиндир гали, гьес лъезе ккола шаргӀалъул роцабазда. Дуда жо малъарас гуро жаваб кьезе бугеб дур гӀамалалъухъ. Дуцаго кьезе ккезе буго дуца гьабураб лъикӀалъулги квешалъулги жаваб метер Аллагьасда цебе. Цинги щибаб къо цо лъай тӀаде цӀикӀкӀинабулеб цӀикӀкӀунеблъун букӀине ккола. Мажлисалде унин абунги лъай щоларо цохӀо. Цо масъала лъала дуда, амма дуца тӀехьги босичӀого. Дур букӀине ккола щивав бусурманчиясул, хасго муридин абулев чиясул букӀине ккола жиндаго лъазе кколеб Лъаялъул, знаниябазул цо программа букӀине ккола, гьеб программалда рекъон тӀахьалги рукӀине ккола, гьел цӀалулелги рукӀине ккола щивав чияс. Гьеб цӀаличӀунани, цинги мун ворчӀуларо, дуца гьабураб мунагь-хатӀа букӀа, духъа ккараб цинги какалалъулъ ккараб жагъаллъи букӀа, я дур учителяс, я дуда жо малъарав цогидав чияс гьелъул жаваб кьоларо, гьелдаса хадуб жаваб дуца кьезе ккола. «معلوم من الدين بالضرورة» ил абун букӀуна цо категория лъаялъул. Диналдасан чара гьечӀого лъазе тӀадаб жоха. ЛъачӀого мун ворчӀулареб, гъоб цӀаличӀого мун ворчӀуларо гъолдасан. ЦӀаличӀого дуда гъоб лъаларо, дуцаги цӀализе ккола гъоб, дуда цӀалараб дуда лъазе кканани, дуца дур чӀужуялдаги малъизе ккола, дуца дурго лъималаздаги малъизе ккола. Жакъа кӀудияб цинги гӀунгутӀи буго нилъер гьаб лъай тӀалаб гьабиялда гъорлъ. Мадрасабиги, мадрасаби рагьулеб бакӀалда гӀахьаллъиги гьабунани, доба гьаниб цинги садакъаги гьабунани, лъай щивав чиясда тӀадаб лъаялъул жавабчилъи лъиданиги тӀаса унаро, гьединлъидал, диналъул вацал, гьеб лъаялда тӀадчӀей гьабизе ккола нилъеца. Цинги щивасда лъазе ккола, гьанже цо жакъа цӀакъго машгьураб буго, гӀумру жо цӀаличӀев чи вахъинеги вахъун цо бизнесалъул тӀехь цӀалулев вуго гъос. Щай? Бечелъизе къваригӀун. Пуланав цинги бечелъизе малъулеб, коммерция, бизнес малъулеб тӀехь гӀезегӀан лъикӀ цӀалун батулеб буго цӀалуларев чияс. Гъов бакълъухъа кӀудиясухъе рачӀунаан батӀи-батӀиял чагӀи. Цинги хӀакимзаби рачӀунаан, хӀакимзаби гурел рачӀунаан. ТӀубараб экзамен гьабулаан гъос, багӀарлъун нечон нижги рукӀунаан, къватӀире унаан гъов чиясе лъугьунеб неловко бихьараб мехалъ. Цинги Аллагьасда иман кин лъолебил гьикъулаан. Шагьадаталъул магӀна бице цойил абулаан. Гьанже жакъа чӀумалги сверун, гъобги добги лъачӀого нилъ рорчӀуларо. Гьаб мехалъ вавадулаан дов чи. Валлагьила, лъалеб букӀанилаха кӀудияв, дуца цӀехараб мехалъ къосун кканила. Цинги доб хабалъ цӀехараб мехалъ киндай букӀинайилан абулаан гъос.